Kasang United New Trip Movement West Kasil District. Kalapan pawi kemensim ke jing ngongu tanat rekam jung pulet ke jelam Megalia. Kam tam jung ke West Kasil District. Kebalami sekmat banjeng yele. Nakabenta banyada banya site nakabenta kari berkejaj benriu. Nakajing syak tombor ke pulet Asam. Kebelajar menakasngiru bibar kebaladap. Uba Carles Bonongbri, Presiden ke UHM West Kasil District. Habakran sikilat patai kubor. Ulong ba nakaliang jung keseng. Kapertu buat kapan pau ke jingero ikiri wele balayang rang ba nak benta kejaj benriu kubla penlong ru iki kum keseng ban yo mensim kam tam hakum kane kaya ke bangi i kum ba kejaj benriu ku dan hajing du jingkermen ndrai ka ai ke balajia kala penyo jingkermen ingi badi kejaj benriu hi bro kowe Gisko wat ai ke jing yero lene ka buram na ka banta sar jungi SDPU joko motion road bailami bani dai kejaj benriu ku jingi haku tu kijing jia ke bajia ha umali haki thain lampi bolongru kumukhun tap chendrang jong kemi kapala khayu kalalong sha khubor sutnat bangini i kum kini ki officer benar ki kli ya kajat benreu para kaju kupor gislo panai gejing purto ya kawai kalau kami ikong ngobha paliar plan kesnam jong ka fanong lai kadang tu syadu syumali bakane kalau kami klemre klepting klemdon kanu ke jing sir ilayeng banyada ya ka jat benriu ke jingi warah pedeng ka jing sudu jingkerman warah pedeng jong ka jing nang tulor no jong ka jat benriu ke jungi da ka jing yen kum ka long kumi na kaliang ke jungi ke sengru ba na kaliang jungi ke jat benriu isko ka ringiu bat ngiyok buram ru ba na ka ju kopor bangiru ngiyok mensim banang yada ya ka ri ke jat benriu kum juru na ka banta ki para sing bhalang bofer ki banga klem de jer kateng bagi klem de king kila hiar shu shu umali na ka banta kasaw kasien jong ka jat benriu isgawon pertoi kiru bagi nang don kata kemesim pan i ke jingi teli kum bagi penpau hangtai halampi hadu bagi pulit jong ka asam habau SDPU kisang balang bat ikong sngobha paliar kila yang rang ba kumta kila hap pan pendem tudong hakmat jong kini ki ruslur jong keri bat jong ka than hi barawai